Baidara munai song belakino viral video kaisa noroni bagai tubui faikya. Abo ongka khoroksa bwrwi Mahalaxmi mungoi Bangalore wo kaisa flat wo bwtharwi fridge bisingo 30 tukra khe mani video. Hingke faide sai manlayono Mahalaxmi das bo bahake bwtharjaka bahake bono fridge bisingo 30 tukra khe mankha bono bwtharnai sabo hingke kaham ke sai manlayo nangke video no fulanching paitha jora joyawi naijongdi. Tabuk sak jorate sawi manmani Mahalaxmi das ongkha Nepalni hnoi. Bo khoroksa kaijak bwsagona bini bwsa bwrwi tei 4 bosor ongjak hnoi. Hingke borok bini bwsaibai kaklaijak tei bini bwsaibai no tongo hnoi sawi mankha. Mahalaxmi 5 man romoi Bangalore wo kaisa flat wo tongmani. Bo tongmani room belai kheno chikon kaisa room kaisa kitchen chimino hnoi sawi mankha. Hingke faide sawi manlayeno Mahalaxmi no bahai khe mankha fridge bisingo 30 tukra khlaio. Mahalaxmi ni flat ganangkini wo tongnai borok atomsa mwnam bahai koyek din romoi no bahai manui tongkha. Phiaba borok uansuka je mani kosok mani hamyarok chajaknai kosok mani rok se mwnam khana hnoi. Phiaba haino hai koyek din romoi borok bahai manmang tongkha. Manmani yagulo borok Mahalaxmi ni bini ma no call khai sahorka Mahalaxmi ni flat jagani belai kheno mwnam kosok bahai phai tongkha hnoi. Hingke afuru Mahalaxmi ni bini ma bo sakha bini bwsajak bai koyek din swkang horni sara 7ta digirogo kokma samasi hnoi. Aboni yagulo kokma salia bini bwsajak bai hnoi. Phiaba aboni next dino logi no Mahalaxmi ni bini ma tei bini family rok phailaikha. Phailaiye Mahalaxmi no doga sojakhe mankha mane doga guluktui sojak phiyogui manya haifano kono mote khlai borok doga khuluklaikha. Doga khuluklai naimani belai kheno mwnam kosok bahai manlaikha borok gete fridge ganao belai kheno yongsi kuksa rok belai kheno berengui tongma rok bo nukha. Hingke kisasa thwi rok bo nukha. Hingke borok fridge no khulugui naikheno nukha je Mahalaxmi ni mang kwthwi 30 tukra khaijak pura yakung yak bokhorok ni bokhorok alada khaiye yakung ni yakung bohok ni bohok alada khaiye fridge bisingo khe dajak mankha bini family rok. Aboni yagulo bini family rok Bangalore ni police rok no khobor rohorkha. Khobor rwmani pore police rok bo phaikha phaiui naiphaikha. Police rok ni samung hingke obono borok investigate khainani bagui belai kheno chaichoklaikha. Phiaba police rok a jagao phaiui naimani pore borok saklaikha je Mahalaxmi no o jagao bwtharya bono alka jagao twlangui bwtharise o fridge bisingo khe dawi rwphaikha hnoi. Tamoni bagui hingke borok o jagao aswk bwtharmani thwi rok spot mane nukya hnoi. Bono alka jagao twlangui bwtharise room o fridge bisingo khe dawi rwphaikha hnoi saklaikha police rok. Phiaba police rok belai kheno chaichoklaikha o mang kwthwi bwtharnai no romnani bagui. Hingke police rok Mahalaxmi ni bwsaibai bo kokrok salaikha. Mahalaxmi ni bwsai sawi khwnareka je bini bihi ni love affair tongo hnoi. Hingke police rok ni kaisa dawat wngui thangkha bono Mahalaxmi no bwtharnai tei kebuya bini love affair phano wngui mano. Paithago tebo sawi mankha Mahalaxmi bo Bangalore ni kaisa mall o eba dukano samung khlai tongmani hnoi. Bini love affair bo a jagao no tongo hnoi sawi mankha. Bini love affair ni mung wngkha Mukti Ranjan Roy hnoi. Paithago police rok investigate khaimani pore sawi mankha bono bwtharnai Mukti Ranjan Roy hnoi. Mukti Ranjan Roy bono Mahalaxmi no bwtharwi klangmani yagulo bo Odisha o khari thangkha.
Urishawa khari thangai bo thuyei thangka kaisa suicide khlaiei. Suicide note bo suyei klang thangka Mahalakshmi no bono butharo hnai. Borok khorognai hamjaklai tongmani phiaba borok jogra mane walailaimani bagui bini yaklai thangka hnai Mahalakshmi no butharo hnai bono a suicide note suyei klang thangka. Hinkhe bo manjana kirima bagui no Odisha o thangai thwinani nangkha o Mahalakshmi no butharnai chwlabo. Hinkhe baidara manaisong obono Mahalakshmi ni kok boje butharjakmani fridge bisingo 30 tukra khe dajakmani belai kheno obo social media o viral. Hinkhe norok okok rok khwnawui tamo sanamuchung comment khai sadi phiaba angle belai kheno okok no khwnawui wanasukha. Hinkhe dophani kwthang TV naitongma bagui norok jotono no belai khe hambai.